Assalamu alaikum, dear viewers. Welcome to Rohingya Socialite. Viewers, aijja onoráre uggwá beci multi talented ar beci creative mind ola uggwá iskule fua deháiyum, zibar nam niki Muhammad Islam, zibaye niki ekkán siyara gari banaiye. Aró íbattú ki ki jinis ókkol banaito mone hoór, aró íba ki ki jinis ókkol banar. Ar siyara gari yíane ki ki ham ókkol goré de, yían loiyóre goríbar cómot de ki ki ham ókkol gorí fare, yíanoré zodi onoráttu saito mone hoór de óile video re cúruttu lóti ahér foijjonto saiyum. Ke Muhammad Islam yíane ki ki ham ókkol gorí fare, yíanoré ekka gorí gorí dehá sai. Wow. Yo. Wow, really so amazing. Incredible. Okay. Ene hoddam moza aniyóre félai anno saidiya. Okay. Mumikká loi loi zo. Mumikká loi loi zo. Ani fán no saide, ke mumikká? Ya. Okay. Ya. Okay. Ya. Ya. Okay, aka dur óile, era hotá turi buziri. Thík asé, macállah, beci cúkuriya, beci bála óiye. Ar iín tottún idea iín kengori óre boni aiccé. Aró yián loiyóre ki ki ham ókkol gorí faribá, hondilla ham ókkol gorí fare? Dóro, yiánor mazé, yiánoré tui banaibar cómot kengori banaiyós, hondilla gorí banaiyós, beci cúndor bála ham óiye. Tottú idea yián kiyólla aiccé, hondilla thaimor mazé aiccé? Yián ze añí ze Play Store mazé ze ham loiyóre banai ze. Tarfore yián cúndor no lage, ze dhal loi ekkán banai ze. Foila ham loi banaiyós, bade dhal loi banaiyós. Oi ze, há. Tarfore yián cúndor, añí din ekka gorí banaile cúndor óibo bóle. Há. Enore iín ekka gorí banai ze. Ó, toi tottú aró ki ki jinis ókkol banaito mone hoór? Añáttu ekkán feeling banaito mone hoór ze. Há. Ar ekkán nuclear banaito mone hoór ze. Há, nuclear banaito mone hoór. Oi ze. Toi héndilla aró iín zodi ere banaito mone hoódde ói gile, toi tui banai faribi né zodi ke malfottor foódde ói gile? Banai faijjum de. Okay. Toi iín banaibálla bóli ere zodi ke tottú zodi idea ókkol no táke de óile tui keén gorós? Ba tui idea iín hoçé fos? Dóro tui nuclear babote tui zodi kessú no zano de óile, nuclear keéngori bana, nuclear mazé ki ki jinis ókkol gola fore, iín idea ókkol tui keéngori fos? Iín ze añí báfiyóre gorí. Ó, báfiyóre gorós, ar ziín niki eçé ebo class or mazé ziín niki science or babote kessú kahani ókkol fos, endilla jinis iín or mazé tui sai baade, endilla aró, mesal mazé ziín niki idea ókkol no táile ba oinno other idea ókkol zane, ziín niki nuclear or babote endilla short video ókkol asé, héndilla jinis iín ókkolore saiyóre mani banot deri. Ji. Há, toi ossude cic bic fodde ói gile tui definitely banai faribi. Ji, ji. Sóiyi? Sóiyi, ji. Sóiyi banai faribi. Ji. Toi arekkán jinis ya ehón kessú banot de endilla asé né? Asé, ji. Ki jinis banot de asé? Ekkán plane banai de asé, ji. Plane banot de asé. Ehón ennan hoddúr foijjonto ya ehón híyan or mazé tottú ki ki jinis zorurot? Híyan or mazé ze sole de iín zorurot. Há. Toi ya hín ba, iín zodi fodde ói gile tui hámaka jinis iín banai faribi. Directly banai faribi. Okay, toi tui iín banaibálla bóli ore, tor eçé mota dahá zar, ba lori de jinis, endilla diyan tinnan tar diya fore. Idea iín tottú keéngori aiccé? Idea. Idea iín tui hoçé faiyós? Ba kitabot faiyós né naki tui eba video tidiyo saiyóre idea faiyós né naki, yáto ba eçé class or mazé fonná foijjé de eçé science or babote híntu kessú idea faiyós né naki, hondilla gorí faiyós? Fonná foijjé de eçé science or mazé odin idea fai. Ó, macállah, hás gorí onora dekór, ba science ókkol foille science or mazé kessú understanding ókkol táke, iínoré understanding iín loiyóre zaiyóre híte nize ba practically kessú examine gorí sai, ér bútore aijja gorónor zoriya endilla ekkán jinis bana faijje, ziyánor niki onora zodi bol dódde ói gile héndilla aró añárar Rohingyar fuain ókkol beca beci asé, itará beca beci jinis ókkol banai faribó. Hás gorí añí toré beci definitely encourage goríyum, tui zeddúr fari, añár ability zeddúr asé, eddúr añí tuáñre modot goríyum. Héndilla aró jinis ókkol zodi tui héndilla banai faródde ói gile, tui uggúa héndilla aijja gurattú lóti zodi héndilla jinis ókkol banódde óile, tui boro ódde ói gile, tui uggúa beci dhoóñr uggwá sainsdar boni faribi. Te hár thaimor mazé tuáñr tor dream ekkán sainsdar dátalla buli uggwá the greatest scientist bonibolla mone hoódde, uggwá dhoóñr uggwá scientist bonibolla mone hoódde dátalla, hár thaimor mazé jiníc ókkole zinte niki sains foribi, hé thaimor mazé jiníc inore practically keéngori ham goré de inore practical ki goríbolla, examine goríbolla buli ore sabi. Zodi ki sódde óile hono kessú zorurot ódde dekíle ba tui tuar mastorore hobi, mastore tore zeddúr fare eddúr help goríbo. Dear viewers, hás gorí onora zedúne saiba, edúne jiníc anore ekkán jiníc sinta goríba de, hás gorí añárar ziín niki community r ziín niki young generation ókkol asé, ítara añárar future ókkol, ítara añárar dream dátalla buli ore onora zeddúr faro eddúr tarare support goró, ziín niki fura gura fuain ókkol asé, ítarare support goró, ítarattú ziyán zorurot yíanore do. Ar zodi ore onora no faro de dekíle video ware beci beci share goró, ziyánor zoriya héndilla aró bála ziín niki bála mind ola asé, ziín niki héndilla aró añárar Rohingyar young generation ókkol asé, ítara dekí baade ítarattú hodún jiníc iín héndilla dream ókkol foida óibo, ze dream or zoriya añárar ziín niki young generation ókkol hóraf rastar mazé zargói, e hóraf rastattú muúmar rastar mazé aiyóre ziín niki añárar ekkán future or fuain ore bodoli fare de héndilla hodún fuain ókkol neil aibo. Tóile Muhammad Islam, aró tui jiníc yíanore banaibar somot de hono kessú problem ókkol facing goijjíli de asé né? Asé. Ki problem ókkol tui facing goijjíli? Ba banaibar somot tottú hono kessú zorurot óil né, ba no fodde thaimor mazé tui keéngori ore híinore zorurot toiyari goijjíli? Ere to bout jiníc ókkol tottú zorurot óil ya. To mesalor mazé to iín jiníc iín tui keéngori ore soma goijjós edún? Iín ze añáre hossa goríbolla thiañ de ze, iín iínore añí dola gorí ze ekkán mal aní ze. Yían aní baade ze, yían zoma lagi ze, arekka da tuwai aní ze. Tarfore engori engori banai de ze, añáttu ehón bekkún komzur. Wow, mashallah, mashallah. Añáttu itar ekkán hotá fúnire ekkán jiníc monot foijje, zibá niki the greatest scientist in the world, Thomas Alva Edison. Zeéñtte niki Thomas Alva Edison e duniyar mazé ehón uggwá the greatest scientist hísabe asé, íbaye zeéñtte niki hé thaimor mazé híbar newspaper besiyóre thiañ faito, iínore thiañ hosta no gorí baade thiañ iínore ba endilla ziín niki chemical jiníc ókkol asé, ei jiníc iínore kinar mazé héndilla mesalor mazé acid, héndilla magnet ókkol, iín jiníc ókkol kini baade híte nize practically examine goitto. Ítar laboratory mazé, enor mazé finally uggwá the greatest scientist boni accíl. Tóile mashallah Muhammad Islamor dream ódde héndilla, ítare bóle ziín niki góror mazé thiañ ókkol de, thiañ iínore hossa no gorí baade ba hosta goríbolla, hono zagar mazé goríbolla buli ore, ziín niki íte háibolla buli ore, ítare de pocket hossa de, iínore íte hossa no gorí baade, thiañ iín loire jiníc fottor iínore beci zeddúr fare héddúr komzuri gorí kini baade, íte jiníc yíanore aijja eddúr banai de. Zodi ki endilla fuain ókkol zodi añára zodi ore bol didde ói dile, encourage gorí didde ói dile, tará zodi jiníc zodi ore available fadde óile ar kinibolla zodi thiañ fadde ói dile, hondilla óibo, mashallah, onora nizore nize báfi so. Toi aijja añárar bútore, Rohingyar bútore, Rohingyar young generation or bútore endilla uggwá fua uiththé, zibá niki Thomas Alva Edison or dóilla, ze niki Thomas Alva Edison or dream zendilla accíl, tóile mashallah, héndilla dream añí yíanolla buli ore beci beci appreciate gorí. Kiyólla hoitó sailé añí zeddúr fari, añár ability zeddúr asé, eddúr loi añí tore modot goríyum. Toi tui ham ennánore honodin missa no zabi, give up no goribi. Tóile tui zodi give up no goros dile definitely ekdin tui success ói faribi, tor dream or mazé tui ekdin foóñsi faribi. Tóile dear viewers, onorare request gorí to saidde, onora zeddúr fare eddúr share goró, ar zene niki zeddúr fare eddúr modot goró, zene niki fua íba mumikká zaibolla buli ore, añárar generation or fuain ókkol mumikká zaibolla. Thank you for watching.